Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sigeunab pujoe beserta syukur banmandum geutanyoe puwoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sampai dengan malam yang berbahagia nyoe, tanyoe mantong neubri oleh Allah sehat walafiat, hingga geutanyoe bisa melaksanakan kewajiban kepada Allah dan juga bisa melaksanakan segala apa saja tuntutan Allah yang dibebankan kepada kita dalam kehidupan dunia nyoe, yang semua semoga bernilai ibadah. Sampoe pun taduek setelah maghrib sejenak menunggu waktu Isya merupakan anugerah dari Allah juga untuk mendapatkan nilai iktikaf di rumah Allah yang mulia ini. Selawat dan salam kehariban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasul kita ditunjukkan oleh Allah betapa dinamika kehidupan beliau hendaklah mampu geutanyoe ambil sebagai suri tauladan. Salah satu peristiwa besar yang Allah tunjukkan kepada kita, yang mana dua malam yang lalu merupakan 27 Rajab yang pernah dialami peristiwa Isra dan Mi'raj. Peristiwa itu yang sederhana tetapi merupakan cobaan Allah yang paling dahsyat dalam menyeleksi dan melihat nilai keimanan daripada orang-orang Makkah saat itu untuk diberikan beban, karena tanpa ada kekuatan keimanan yang kuat, taklif hukum yang akan satu persatu dipundakkan kepada hamba ini yang kembali kemaslahatan dan nilainya hukum itu juga kepada kemaslahatan kehidupan manusia itu sendiri akan merasa berat dan dahsyat untuk dipikul. Hingga geutanyoe teupeue sama-sama, peristiwa itu melahirkan sebuah perintah yang menjadi beban dan taklif kepada kita, para hamba Allah dan orang-orang yang beriman kepada Allah, yaitu melaksanakan kewajiban salat. Nampaknya memang gak ada kewajiban taklif hukum yang Allah bebankan kepada kita umatnya sebelum hijrah kecuali hanya kewajiban salat. Itu merupakan kewajiban pertama. Selanjutnya barulah kewajiban puasa, kewajiban zakat, kewajiban haji, dan kewajiban-kewajiban lainnya. Itu semuanya dipundakkan dan diturunkan oleh Allah setelah beliau pulang dari Isra Mi'raj, hijrah ke Madinah, dan barulah segala kewajiban lainnya. Maka pantas kalau Rasul memberikan identitas kepada kewajiban yang Allah wajibkan dalam peristiwa Isra Mi'raj itu sebagai pondasi dan sebagai tiang bagi kekuatan agama secara menyeluruh yang kita jalani. Seperti sebahagian dan secara global sudah pernah juga kita mengingatkan pada Sabtu yang lalu, malam ini kita fokus sedikit menyangkut dengan masalah betapa urgen dan pentingnya, baik sisi hukum maupun sisi hikmah terhadap pelaksanaan ibadah salat berjamaah. Jadi, bukan kewajiban salat itu sudah memang ittifaq para ulama. Bahkan itu siapa yang menentang salat sehari semalam lima waktu, fahuwa kafirun, dan ia itu adalah kafir. Tapi dalam konteks pelaksanaan salat berjamaah, mulai daripada salat fardu dan salat Jumat, ini tentu saja kita kadang-kadang ada dalam pendapat yang masyhur. Namun kita baca sebuah potong hadis Rasulullah yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Muslim dan Nasa'i. An Abi Hurairah radhiyallahu an, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, "Wallazi nafsi biyadihi, laqad hamamtu an amura bi khatabin fayukhtaba, summa amura bis salati fayu'azzana laha, summa amura rajulan faya'umman nasa, summa ukhalifa ila rijalin fa ahraqa alaihim buyutahum. Wallazi nafsi biyadihi, law ya'lamu ahaduhum annahu yajidu arqan samina aw mirmataini hasanataini la syahidal isya." Hadis bersumber daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Demi Allah yang jiwaku ada di dalam kekuasaannya, sungguh aku sangat berkeinginan untuk aku perintahkan untuk mencari kayu yang sudah kering, lantas untuk bisa dibakar. Kemudian aku perintahkan untuk salat, lantas untuk diazan bagi salat. Kemudian aku perintahkan seseorang, lantas ia menjadi imam kepada manusia. Kemudian aku akan mencari dan akan melihat kepada laki-laki. Lantas aku bakar atas mereka akan rumah mereka. Dan demi Allah, nafsi biyadihi, yang jiwaku ada dalam genggamannya, jikalau mengetahui salah seorang di antara kalian, annahu yajidu iraqan samina, bahwa salah satu di antara kalian mendapatkan sisa-sisa daging yang ada pada tulang, au mirmataini hasanataini, atau daging yang ada di antara dua kuku daripada kambing, la syahidal isya, betul-betul ia akan hadir dan menunggu sampai selesai salat Isya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Secara umum ada dua sumpah Rasul di dalam hadis ini. Sumpah yang pertama, Rasul bertekad ingin untuk memerintahkan orang-orang mengumpulkan kayu kering yang siap dan mudah dimakan api apabila disulut api dibakar. Nah, ini perintah pertama, azamnya. himmahnya, keinginan tinggi. Hamamtu, kata Rasul, aku sangat bersemangat, sangat bertekad, sangat beringinkan untuk kuperintahkan orang-orang mengumpulkan kayu kering yang siap dibakar untuk bisa dibakar. Kemudian setelah kayu terkumpul, kuperintahkan orang untuk salat berjamaah. Perintahkan orang untuk azan. Perintahkan orang untuk bisa menjadi imam. Summa ukhalifa ila rijal. Kemudian aku akan menuntun, akan merawon, akan melihat-lihat. Ukhalif, jak di likot. Dia ka geubang, ka seumayang ideh, jak di likot, jak won-won. Ya, ngieng kata rumoh. Nah, jadi ukhalif untuk memeriksakan, meronda terhadap orang-orang laki-laki. Jak seutôt ubena ureuëng nyang na di luwa, ureuëng agam. Fa ahraqa alaihim. Meunyoe meuteumeung na ureuëng kon tiyeub, kon umumkan, lantas asai na ureuëng lam rumoh, maka aku ingin untuk membakar rumah mereka. Asai na ureuëng agam lam rumoh, teut rumoh. Asai na ureuëng agam di rumoh, teut rumoh. Asai kai Allahu Akbar hinoe. Bismillahirrahmanirrahim. Mulai jak. Asai meuteumé ureuëng agam, teut rumoh. Meunyoe na ureuëng agam dalam, teut rumoh. Teuma ureuëng agam nyang ka Islam. Nyan teukat Nabi. Himmah. Peue makna himmah? Seumangat, keinginan. Hana teujadi ata nyan. Nabi keinginan demikian. Satu. Nyan sumpah pertama. Sumpah yang kedua, geumeusumpah oleh Rasulullah, andai kata umat nyoe jiteupeue bahwa ijih cukup ingin uneuk pajoh eungkôt sie nyang mangat, tapi ijih hanya meuteumeung pajoh sisa asoe sie nyang meukeumat bak tuleueng. Di abéh ikréh di awak teumeusie, tinggai lé bèk-bèk u sapat, bèk-bèk noe teuk. Ya, nyang biasa tanyan di tanyoe keudeh tageulawa likot rumoh. Cok awak nyoe. Nah. Nyang keu nyan tinggai tanyoe, padahai seumeung eungkôt sie, meuteumeung paih untuk meulieh mantong, lieh-lieh bak. Atau, bak Nabi, seandai jiteupeue awak nyoe cukup meuheuet keu sie kaméng. Tapi nyang jiteumeung pajoh asoe di antara dua ukée kaméng. Nyang geukheun mi'ataini hasanatai mirmatai, mirmah nyoe. Kaméng ka lagée nyoe aki, tapak kaméng. Cukup meuheuet kaméng, tinggai meuteumeung pajoh di geutanyoe nyoe asoe lam antara nyoe. Nyang biasa ipakai keu aneuk pusu bansa Arab untuk imanoe, untuk ipusu-pusu gob. Ukée kaméng ipakai keu aneuk pusu biasa. Geutanyoe nyang keu ukée nyan keu asoe nyan meuteumeung pajoh, sép meuheuet sie kaméng. Kôb hék tapeulara kaméng, tiep uroe jak koh eumpeuen, lheueh sie nyang meuteumeung geutanyoe nyan sagai. Ya, seandainya nyan jiteupeue, la syahidal isya. Sungguh dia akan menyaksikan dan ikut dan menunggu sampai bisa salat Isya berjamaah. Atas dasar hadis ini menunjukkan bahwa di antara para pengikut dalam mazhab kita, ada yang mengatakan, hadis ini bukan untuk seumayang limong watée siuroe seumalam. Tapi nyan nyang geupeuwajéb ata nyan nyang geuneuk rumoh ancaman pada ureuëng nyang hana jak Jumaat. Sebagian berpendapat. Tapi banyak, ada beberapa riwayat hadis juga yang sahih geusandingkan ancaman nyoe dengan masalah la syahidal isya. Meunyoe bak tapreh seumayang Isya, berarti kon Jumaat. Isyaratnya ini adalah salat wajib, salat sehari semalam lima waktu. Atas dasar inilah timbullah beberapa pendapat. Timbullah beberapa kaul, terutama dalam mazhab kita. Wa min ajli hadzal wa'id, dari ancaman nyoe, zahabal Ata wal Auza'i wa Ahmad wa jama'atun min muhaddisi Syafi'iyah, ka Abi Sauri wa Ibni Huzaimah wa Ibni Munzir wa Ibnu Hibban, ila anna salatal jama'ah fardhu ainin. Nyoe lôn baca bak kitab. Kitab Al-Adabun Nabawi, Syekh Muhammad Al-Khuli. Jadi, nyang keujeuet geutanyoe meunoe, nyoe meunyoe tamat bak huköm ilée, ta huköm ilée. Soe-soe nyang peundapat bahwa seumayang berjamaah bagi yang tidak uzur fardu ain dalam mazhab Syafi'i, soe? Yang pertama, Ata. Nyang keudua, Auza'i. Nyang keulhée, Ahmad, nyoe lam mazhab Syafi'i mandum. Dan satu kelompok daripada ahli-ahli hadis Asy-Syafi'iyah. Ahli hadis dalam mazhab Syafi'i. Toh contoh ahli hadis dalam mazhab Syafi'i? Imam Syafi'i sendiri ahli hadis. Ia pernah mentakhrij hadis hukum. Ia juga punya musnad. Ya. Kita pikir Imam Syafi'i nyoe gobnyan kon ahli hadis, kon. Seorang mujtahid mutlak. Meunyoe hana geuhafai 250 ribée boh hadis, hanjeuet keu mujtahid. Kon dua boh. Ha. Nyan mandum mazhab, mampet imum mazhab nyan ahli hadis mandum. Meunyoe hana geukuasai hadis nyan, hanjeuet. Ya. Ka. Toh contoh ahlul hadis, ahli daripada muhaddis Syafi'iyah, Abi Sauri, Ibnu Huzaimah, Ibnu Munzir, Ibnu Hibban. Mereka berpendapat anna salatal jamaah fardu ainin. Seumayang jamaah, berjamaah untuk setiap sehari semalam lima waktu fardu ain. Ya, berarti kan na nyang pendapat fardu ain dalam mazhab Syafi'i, walaupun nyoe hana ittifaq. Ya. Bal balagha Daud ibnu Ali wa atba'ahu minadh dhahiriyah. Ha, bahkan leubeh geupeubrat lom oleh Daud Zahiri. Dalam mazhab Daud Zahiri, na Daud Zahiri, fasytaratu al-jama'ata li sihhatis salah. Mereka mensyaratkan berjamaah untuk sah salat, binaan ala anna ma wajaba fil ibadah kana syartan fiha. Sesuatu yang geupeuwajéb dalam seumayang, maka nyan merupakan syarat untuk sah seumayang nyan. Nyan geupeubrat, nyan kon ata Syafi'i. Meunyoe dalam mazhab Daud Zahiri, walaupun mazhab nyan hana berkembang, tapi mazhab fikih cit. Ya, bahwa geupeubrat lom nyang kiban brat meunurot nyan, lheueh fardhu ain nyan syarat sah. Alasan ureuëng nyan, tiep-tiep sesuatu yang menjadi wajib geupeubuet fardhu ain, maka itu syarat untuk sah ibadah tersebut. Jadi, sigoe-goe kadang-kadang ureuëng syik lôn tuan na tajak meuseujid, oh, jak haji, jak umrah. Na di antara kadang-kadang jamaah, gobnyan teulat trok hana geuteumeung berjamaah. Nyang geupakat geutanyoe geuyue peungon droe geuh. Ha, tanyoe keu imum pih jeuet geuikot gobnyan, gobnyan keu imum taikot pih jeuet. Ya, meunyoe bit nan teutem na nyang geubayeue laju tu. Kon ureuëng geutanyoe, ureuëng-ureuëng dari negara lain. Nyan ata mazhab. Han sah geuh nyang seumayang meunyoe kon jamaah. Ya, meunyoe han sah gobnyan payah mita ureuëng, payah mita ngon ilée seumayang beuna berjamaah. Geutanyoe kon na peue tajak maséng-maséng seumayang. Ha. Jak taboh moto. Watée jieb ié sidroe ureuëng bayeue, watée seumayang kan maséng-maséng ka hana meuimum lé. Tagurai tanyoe. Na lagée nyan. Na, ilôn na, tinggai mangko seumayang, meusidroe na pakai ikot lôn, kai seumayang sapat-sapat sagoe sapat, teuma aku lam meuseujid ka hana mangat. Bak jak meunong sigoe-sigoe jaman Aceh. Ka nyoe dan seumayang lheueh lé, ka deuh dong seumayang lheueh, baju bu bunoe sidroe ureuëng bayeue. Ya, jép kupi sidroe ureuëng bayeue. Oleh nyan, meunan mah ya seumayang lheueh lé, nyoe tahu jamak kasar. Dan seumayang lheueh kan maséng-maséng. Nah, Padahai ngon-ngon teuh ka na cit tiga tajak. Oh, hana lé ureuëng laén, tajamah sama keudroe-droe teuh. Nah. Dan na atoran jeuet taikot ureuëng mukim geutanyoe walaupun geutanyoe musafir. Ka lheueh tabeuet ureuëng nyan bak masalah jamak kasar. Ya. Jadi, dub nan, tanyoe kon masalah alah, mata sunat, catok sidroe-droe leubeh bagah. Ha, na keuneuk pikeran lagée nyan kadang-kadang. Tapi khuruju minal khilaf itu leubeh gét. Meunyoe na pendapat-pendapat tateubiet mandum nyan, itu leubeh nyaman. Nyoe galom tapeugah hikmah. Nah, saboh. Ka. Tetapi, ya, geupeubalah, geupeubrat lom dalam pendapat oleh Daud bin Ali, diikut daripada pengikut daripada mazhab Zahiriyah, bahwa syarat sah seumayang beuberjamaah. Karena alasan ureuëng nyan, sesuatu yang wajib dalam ibadah itu menjadi syarat untuk sah ibadah tersebut. Ka. Kemudian, wa zahiru nassi Syafi'i annaha fardu kifayatin iza qama biha jama'atun saqatat anil baqin. Nah, pendapat zahir nas Imam Syafi'i, nas droe geuh Imam mazhab. Menurut zahir, nyang geutarjih lé Imam Nawawi, bahwa hukum seumayang berjamaah nyang limong boh watée itu fardu kifayah. Ya. Meunyoe meunan, meunyoe na di antara masyarakat nyang ka geupeudong jamaah, gugurlah dosa mansaboh wilayah nyan. Dalam kajian fikih berkaitan dengan masalah pendapat fardu kifayah, han meumada meunyoe han deuh syiar bila gampông geutanyoe rayeuk. Ubena jalan nyang geutamong ureuëng nyan beugeuteupeue dan beugeutupat dalam nyoe na pat watée trok watée beugeudeungoe pat na azan. Barô geukira nyan leupah dari keuwajiban kifayah. Ya. Watée geujak di ureuëng lam gampông, pat mantong lam gampông geutanyoe, peue ujong jéh, peue dalam uteuen, peue dalam lampôh, peue lampôh sawét. Ya. Saat trok watée geuteupeue watée ka itamong. Dan mudah geujangkau dari teumpat nyan keupada teumpat jamaah nyan. Jadi, meunyoe gampông jih rayeuk, han sép saboh teumpat jamaah. Payah beuna meupadub boh teumpat hingga beudeuh syiar dan beumuphom ureuëng mandum bahwa salat berjamaah ka, salat waktunya sudah masuk dan azan sudah berkumandang. Nyan baru meumada. Ya. Nyoe ateueh kaul sahih cit nyoe. Zahir nas sahih cit. Fardu kifayah. Nah, kadua. Kadua. Baru tacok nyang keulhèe. Nya, nyata geutanyoe lawét nyoe nyang brat that tamat. Keudeh hana tabuka-buka lé. Da wa alaihi jumhur mutaqaddimin. Nyan ateueh peundapat tanyoe. Nyan adalah jumhur ulama Syafi'i dari kelompok mutaqaddimin, ureuëng-ureuëng awai. Ureuëng awai artinya pengikut-pengikut Syafi'i pada awal-awal periode nyang meuteumeung langsung ngon murid Imam Syafi'i geubeuet. Ya. Dan diikuti daripada sahabat-sahabat Syafi'i yang banyak. Dan juga kebanyakan daripada pengikut Hanafi dan juga pengikut Al-Maliki. Pendapat fardu kifayah. Kebanyakan mazhab Maliki, kebanyakan mazhab Hanafi, nyoe geuikot. Dan jumhur, makna jumhur, lebih dominan daripada para pengikut Syafi'i, dari kelompok mutakaddimin, ureuëng-ureuëng awai, nyan leubeh geumat pedoman hukum salat berjamaah untuk salat sehari semalam lima waktu fardu kifayah. Ka. Kemudian, wal masyhuru indal baqin annaha sunnatun muakkadatun. Namun pendapat yang masyhur di sisi selain daripada yang geusebut-sebut bunoe, Kalau bukan mutaqaddimin sama dengan mutaakhirin. Hana mungkin masyhur bak mutaqaddimin, karena mutaqaddimin masyhur jih mazhab, mutaqaddimin masyhur jih adalah fardu kifayah. Meunyoe masyhur nyang baqin lebih banyak daripada mutaakhirin. Dan kon daripada pengikut-pengikut padub-padub droe nyang ka geuseubut. Nyan masyhur di sisi nyan keuh bahwa hukum salat berjamaah itu adalah sunat muakkad. Lhèe boh pendapat. Yang penting na lhèe boh pendapat. Ka saboh. Kemudian, nyoe tentang penyangkut dengan dalil-dalil segala macam, mandum berdalil pada hadis bunoe. Nah, karena, dan juga ada dukungan hadis-hadis yang lain. Jadi, maka terjadilah beberapa pendapat dalam riwayat-riwayat yang hadis yang lain, juga hadis yang sahih tentang menyangkut dengan fadilahnya dan juga dengan segala apa yang ada di dalam sumpah Nabi dalam hadis tersebut tadi. Ureuëng syik ulôn tuan bandum, oleh karena demikian geutanyoe malam nyoe mantong di dalam suasana untuk geutanyoe tamah iman. Setiap trok hari besar Islam untuk mengenang Isra dan Mi'raj. Hana takalon kepada peristiwa dalam perjalanan yang linuriyahu, dengan kamoe peuleumah, min ayatina, sebahagian tanda-tanda keagungan kamoe, tacok nyang ujong berkaitan dengan peningkatan ibadah salat bagi geutanyoe nyang ka geubri hidayah dan petunjuk Allah, alhamdulillah, peutheun laju. Nyang keudua, bagi rekan geutanyoe, aneuk geutanyoe nyang galom geubri peutunjuk dan hidayah untuk mencintai jamaah siuroe seumalam limong boh watée, mari geutanyoe berusaha terus tanpa pernah bosan dan menyerah agar mereka diberikan hidayah oleh Allah untuk mau berjamaah. Selanjutnya, saya sampaikan beberapa hikmah. Pakon keu jeuet seumayang jamaah nyoe peunteng, syiar beudeuh, dan bahkan ada beberapa pendapat di samping dengan apa yang ada di dalam hadis pokok. Di samping juga dengan urgennya salat awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah. Yang pertama hikmahnya, memang dengan jamaah nyoe geutanyoe geulipat ganda fadilah dan pahala. Geuganda-gandakan pahala, kon pahala seumayang mantong tateumé. Banyak sekali pahala-pahala yang lain yang kita peroleh dengan sebab kita melaksanakan salat secara berjamaah. Seperti sebahagian yang sudah pernah kita juga kupas, bahwa secara zahir hadis ini, di samping Allah gandakan daripada nilai ibadah, memang secara zahir ada nilai plus bagi geutanyoe dengan sebab geutanyoe peubuet secara berjamaah. Walaupun dalam seumayang miseue jih. Meunyoe seumayang sidroe sunat beuleubeh panyang. Jadi bék takhfif, meunyoe berjamaah geutanyoe dukung imum geuyue peuringan. Tapi biasa jih keu meunanyue ka abéh ringan. Akiban ringan, ada ayat geuyue baca meunyoe kon mahsurin bék mé panyang-panyang, mé ayat-ayat, yaitu ayat yang pendek atau ayat yang mutawasit. Di waktu-waktu tertentu, meunyoe mugreb cit sunat nyang pendek atau kadar nyang pendek. Nyang geukira ayat pendek na, wadduha sampoe habéh. Na nyang geukira ayat-ayat mutawasit, An-Naba sampai dengan wal-laili idza yaghsya. Ya. Na nyang untuk geutanyoe geukira nyan surat panjang, juz 29. Ya. Juz 30 geubagi dua. Kadar atau tamé ayat laén tu kadar. Teuma meunyoe geumé di geutanyoe meuseujih, juz 29. Ya. Nyan meunyoe habéh, kon mé lhée boh ayat, meuseujih saboh surat. Nyan baru kira ayat nyang panjang. Itanyoe kon Wadduha takira panjang, meujan-jan, oh, padahai panjang Wadduha. Nyang pendek, Qul hu ngon Inna a'taina, kadang meunan kon. Nyan ada Wadduha keudeh, nyang Wadduha sampai habéh nyan, nyan ayat-ayat nyang pendek kira. Untuk jamaah nyang kon mahsurin, nyang kon jamaah teutam, ureuëng nyang khusus dalam ibadah, hana masalah. Teuma meunyoe ureuëng nyang kalut, ureuëng sulok, nyan jih ayat-ayat panyang keudroe geuh. Seumayang Isya geuh nyan lheueh poh-poh 1 keudeh, hana masalah kan. Seumayang lheueh geuh nyan lheueh poh-poh setengah peut, na peue, mulai phon itamong watée, poh 4 lheueh seumayang lheueh 4 rakaat, hana masalah, cok ayat panyang. Karena memang geuh nyan hana peue laén, cit geujak khusus droe geujak kalut, atau geujak sulok. Ha, bagi ureuëng nyang na ikot-ikot dalam tarekat, baik tarekat Naqsyabandi atau tarekat Haddad, yaitu dengan khalut. Dah. Kemudian, geulipat gandakan pahala. Le nyang tateumeung. Geutanyoe meuteumeung kalon syedara teuh deungon seumayang, bahkan meunyoe deungon jamaah mudah geutanyoe tabantu ngon meunyoe hana beutôi. Teumpat geutanyoe meurunoe sambil tadeungoe peue geukheun lé imum. Ya, hingga meuhafai keudroe teuh kadang-kadang bacut-bacut kan, sempat untuk kalon kehidupan ekonomi rekan geutanyoe kiri kanan meurumpok sabe. Hana payah tateupeue peue mantong geuh nyan peue ka meuninggai. Hana tateupeue peue ka na meuseujid mantong geujak geuh nyan. Meunyoe na geujak, bah hana geujak dua malam, wabah watée hana. Ha, Teungku Pulan, peue sakét? Jadi roh langsung geutanyoe, jadi mudah di ureuëng untuk keuneuk meudoa dan segala macam. Oh sakét, oh kon sibok, oh ka geujak u Medan, oh ka geujak u Pulan. Meunyoe hantom geujak, ban meurumpok. Lawét nyoe tanyoe meutuka. Biasa jih dah poh, nyan poh 11 malam nyoe na hinoe. Bak kafe nyoe. Nyoe ka 3 malam ku hana deuh, nyoe payah reda. Jadi, inoe cek ngon pat meurumpok bak kafe. Ha, bak kafe. Sabab biasa poh 11 ka na inoe. Nyoe lôn hana deuh-deuh keuh. Ya. Jadi, lagée masa Rasul pernah geutanyong, nyan hinan na saboh teumpat sidroe sahabat sabe-sabe na geuduek. "Assalamualaikum, assalamualaikum," beugeue hana. "Ha, Pulan." Jadi bagah geukontrol. "Peue sakét? Atau kiban keuadaan jih? Atau kadang cit kiban peue hana teupeu na? Atau kiban keuadaan dalam keuluwarga keuh?" Itu meutanyong. Meunyoe geu wajah agak sedikit, teuma na susah cit lagée nyan. Nyang ladôm cit geupreh-preh beugeutanyong, lagée geutanyong bak Sa'labah. Ha, Sa'labah kan asai ka deuh, "Assalamualaikum, assalamualaikum," brôk geuteubiet. Hana geuteumeung dua meudiat pi likot Nabi. "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum." Brôk beurangkat. Lagée Nabi, "Hai, beugadôh-gadôh Sa'labah." "Oh, ya Rasulullah, oh, beurangkat keureuja." Mungkin geuh nyan na, ya. Jadi, saboh saat geutanyong, "Hai Sa'labah, pakon gata asai ka lheueh seumayang Maghrib nyan han tateumeung duek meusiat pih ta-iktikaf? Pakon meunan?" Oh, nyan keuseumpatan di geuh nyan. Keuseumpatan beugeutanyong di Rasulullah, "Man pajan kucurhat?" Geupeugah droe geuh gasien. Ya. Tampa kon treb untuk meungadu gasien. Peugah Rasulullah, "Alhamdulillah, meunyoe meunan di gata, 'et tingkat geubri sikrek ija untuk tameutôb aurat keupada gata ngon peurumoh hingga han tateumeung wirid kareuna tapuwoe pakaian keu peurumoh geuneuk seumayang, nyan cukôp syukur bak timek 'et nan. Kadang leubeh diban nyan taék tasyukur di gata." Ya. Di Sa'labah ka meunan, ka meunan, "Rasulullah, ilôn keu peureulée cit lagée ureuëng nyoe keuneuk duek keu wirid, neumeudoá, ya Rasulullah. Meunyoe na ureuëng kaya-kaya geujok modal-modal bacut keu lôn dan neumeudoá ilôn beumakmu bacut supaya meuteumeung ikot ngon droeneuh. Meuteumeung wirid, meuteumeung seumayang Isya barô tawoe keudeh." Tiga dua ka jeuet meunan Sa'labah, syukur laju nyan ilée nyang ka na. Dua lhée goe, ha, beuralek abéh buet Rasul geujok saboh kaméng, geumeudoá lah keupada Sa'labah. Nyan lheueh nyan lagée aneuëk ulat, aneuëk kaméng Sa'labah, siat ka kaya ngon kaméng. Ka phon sibok, ha, hana deuh Maghrib rasa. Sibok Rasulullah peugah, teungoh nyan peugah brôk kaméng lom, puleuet kaméng, aneuëk hana iwoe lom dua boh. Gara-gara ka teulat han teumeung seumayang. Maka cukup bahaya gara-gara kaméng han teumeung beujamaah. Uroe nyan watée hana ijak meuteumeung jamaah, hana meuteumeung wirid. Ya. Nyoe bak tatôb keudè na mupeupat, tapeutamong moto lé segala macam, na meuteumé berjamaah. Ya. Jôh tan moto ureueng tajak tapa na tuho jak ka trok tu jamaah. Ya. Jinoe watèe na moto sibuk. Pakon baroe ta, alah sibuk bangku, cukup jai ék leumo keunoe moto dan kurah moto lé ka na meuteumé. Óh lheueh nyan malam jih pakon jih ka teulat that, ka na hék that. Pakon? Karena nyoe pulang pergi u Medan, lheueh nyan lôn woe laju hék that, hana ék beudôh suboh. Jadi nyan ban watèe na. Nyang uroe jih watèe mé leumo ngon tapak u Medan, pancarong atau sapa? Moto ngon mé leumo ngon tapak. Dalam jalan raya nyang hu tulak keudeh u Medan jak peubloe leumo. Meuteumé jamaah. Ya, bahkan bak barat u meuteumé. Jinoe na moto CRV, han meuteumé lé, hék. Ya. Kadang meukarat that-that. Nyan ban kadang-kadang godaan. Ma tasalabah pun peugah macam kamu phom. Nyan ban. Nyang keuban kadang-kadang han ék teusyukur. Dah. Nyoe nyang saboh hikmah jih. Jadi tateumeung kalon syarah. Tateumeung untuk Rasul geutanyong sabe keuadaan-keuadaan ureueng hingga geuteupeue mandum. Peue nyang jeuet teubantu. Maka hinan keuh nilai nyang geupeugah lam hadis nyang laén. Silaturahmi dalam jamaah nyoe geupeugah, "Man arada ayyabsuta fi rizqihi wa yansa lahu fi umrihi falyasir rahimah." Sibarang kasoe ingin untuk Allah geubri mudah rezeki dan geupeupanyang umu, maka mantapkan hubungan silaturahmi. Hubungan silaturahmi sesama muslim dalam saboh komunitas dengan tetangga pada jamaah. Kon bak kafe. Ya, meunyoe idéh kutakot até meurumpok, nilai silaturahmi abéh gadôh karena le that nilai kompromi atau nilai, ya, nilai, apalagi meunyoe keuteb taduek, abéh saboh pucôk, saboh pucôk, gadôh kadang-kadang jibloe lam lampôh gob, jijeuet keu upat, jeuet keu fitnah, jeuet keu curang, macam-macam, jadi hana pahala. Jadi geupeugah, kiban meuteumé mudah rezeki deungon silaturahmi? Nyang ka lagèe apa bunoe? Mantong memang yah jih ureueng ibadah, udeb sangat sederhana. Até meurumpok geupeugah haba hana gasa. Óh lheueh nyan teumeunak göt, akhlak geuh göt. Tatanyong sigoe-goe di teungku keuahlian peue. Hai lôn buet lawét nyoe hana na, meunyoe na ureueng yue tempé-tempé pageue reubah ataupun pageue nyan keuh nyan lôn jak ikat-ikat pageue laén hanjeuet lôn. Tapi ureueng jujur, hai, meuteujih jih meunoe droeneuh, neuteumampôh ék jeuet neuh ngon peugleh lueng, jeuet. Oh, meunyoe meunan, na keuseumpatan ureueng laén buet nyan, kana tajeuet jok ureueng taturi. Nyoe lôn peureulèe sidroe ureueng tukang jaga bak toko, tajeuet jok aneuk soe ataupun soe ngon geutanyoe sama-sama jamaah ka tatu'ét, jujur geuh nyan tajeuet jok. Meunyoe hana taturi, "Assalamualaikum, nyoe meukadat buet Teungku, neuuroh lôn saboh beuleupah keudéh." Deuh tajok, paih jih pancuri tujoh. Geutanyoe nyang jok malèe tu. Karena hana turi. Nyang keuhinan mudah rezeki. Karena di geutanyoe hana tajeuet jok ureueng mangkao. Miseujih na ureueng uroe nyoe geuneuk lakèe geuh nyan keupeue. Geuneuk geuyue keureuja i rumoh geuh. Geuneuk yue bantu-bantu ureueng moto-moto. Ma meunyoe pagian sigoe rah saboh pontée moto gadôh, pane tajeuet jok mangkao tanyoe. Hana taturi. Jadi, hinan taturi, taturi nyan hingga itanyoe uroe nyoe neukalon aci keuneuk pèt bleuet. Tateumeung jak keureuja nyang gèt-gèt bacut, kana hubungan ngon. Kana hubungan ngon. Kon tamita keudroe teuh. Oh, idéh na hai. Oh, idéh na nyang carông meutukang. Oh, jeuet. Ya, idéh keuneuk peugöt rumoh hana jeuet. Lôn teupeue droeneuh carông. Ada peugah. Teuma meuhana meurumpok. Jinoe ata nyan ka meutuka lé, ka lôn peugah bunoe kon hinoe musyawarah nyan, ngon segala macam meuteumé bak kafe. Tapi le that mudarat laén, hai kat nan na manfaat cit kat nan. Tapi Rasulullah hana geuyue harôh lagèe nyan, tapi jamaah geuyue beuntuk. Teungku-teungku nyang berbahagia, nyoe salah saboh mantong baru-baru boh teuk daripada hikmah, yaitu selamat daripada si godaan syaitan. Daripada tipu daya syaitan, itu juga merupakan hikmah yang paling rayeuk. Tanyoe deungon taseumayang berjamaah, adat pakaian meusaneut. Meunyoe di rumoh pane na. Andok jak rumoh, lé nyan pinggang aju cok andok nyan, pane na teuntoh bajèe, andok nyan jua teubaho. Maya bunoe andok nyan jak rumoh, seumayang. Lé nyan, Geulantoe bajèe jah nyan keuh, meunyoe keunoe pane na, takira keubah bajèe jah lah inoe bajèe jah tasôk. Nyoe tasôk i rumoh, meukada bacut bak tangèn-tangèn, tibri reuôh teuh. Kana kon ngon, mam nyoe ngon moto na masalah, jeuet pakèk bajèe jah dari rumoh aju. Leubèh lagak lom, leubèh meusaneut geutanyoe kan. Ya. Maka geuteupeue that bangku imum rata-rata geutanyoe hana moto. Bangku imum. Maka bajèe nyan geuseudia i meuseujid. Tapi meunyoe na bajèe droe geuh i rumoh, meunyoe dari rumoh geujak ngon honda, habéh tibri reuôh geuh. Meunyoe ka trok meuseujid ka leupie. Teuma meunyoe meuseujid pih seuuem golom kon lagèe geutanyoe, ha, keumah jih tajok jah-jah. Óh lheueh nyan lagèe keumanoe lheueh seumayang, peue keupeue teuma. Lagèe balot droe keunan kan? Nyan ban. Jadi nyan mandum-mandum untuk akan takalon dan dalam hikmah-hikmah yang lain silakan untuk kita baca. Dan pikir karena nyoe padub Isya tanyoe malam nyoe. Nyoe poh 9.50, kureueng poh 8.57. Isya? Ya? Ka leubèh 5 minèt. Ka berarti 55 ka 57, ka 2 leubèh 5 minèt. Demikian barangkali, jadi bèk lé tabuka dialog tanya jawab, karena watèe Isya ka itamong. Ét noe ilèe, geutanyoe dalam rangka untuk, ya, mengenang terhadap peristiwa buleuen-buleuen Rajab nyoe, mari sama-sama geutanyoe perkuatkan lagi ibadah dengan jalan berjamaah supaya mencapailah tanha anil fahsya'i wal munkar. Leubèh kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Ét noe ilèe, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.